Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 13 tarík Ogost 2018, cómbaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Bormá de Bangladecór bordaror dormiyanor mazé Tumburur híntu ziyán niki ziro lain asé, ziro lainor mazé mozulum Ruáinga musolman ókkol 6000 asé dé híinoré Bangladecór hókumotor torfóttu modot gorá bon gorí di félaibolla bóliyoré Bormár decór hókumotor torfóttun Bangladecór hókumotoré aros goijjé, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Bangladecór foren ministar Muhámmod Ali Bormár decór mazé ehón 4 dinna musáfiri giyé dé thaim híbar mazé rajdháni Naypyidor mazé Bormár decór hókumotor zimmadar ókkol loi dol óiye dé thaimor mazé Bormár decór hókumotor zimmadar ókkole Bangladecór foren ministar Muhámmod Aliré héndilla aros goijjé, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile Bormár decór hókumotottún endilla hoiyé dé hítararé Bangladecór hókumotottú modot gorá bon gorí diyoré Bormár decór hókumotor torfóttun ítararé modot goríbolla bóliyoré Bormár decór hókumote Bangladecór foren ministar Muhámmod Aliré héndilla aros goijjé dé yían hóbor faa giyé. Kintu Muhámmod Aliye sual híanor honó kessú juab no dé, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile Bormár decór hókumotor torfóttun Bangladecór foren ministar Muhámmod Aliré endilla aros goijjé dé ziyán niki ziro lainor mazé Ruáinga musolman ókkol asé híinor namor listir serang goríbolla bóliyoré Bangladecór foren ministar Muhámmod Aliré aros goijjé, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile Bangladecór foren ministar Muhámmod Aliye ziín niki Ruáinga musolman ókkol ziro lainot asé híinor namor listi Bormár decór hókumote goríbolla bóliyoré, goittó dibolla bóliyoré razi rogbot óiye, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile ziro lainor mazé asé dé Ruáinga musolman ókkol híin Bangladecór hékule yó zai no farer, ar Bormátó farai no farer. Bormá de Bangladecór mazé ziyán niki bordaror mazé ziro lain bóli hoiyóre asé, híanor mazé ítara táke dé yían hóbor faa giyé. Tóile Bangladecór foren ministar Muhámmod Ali Bormár decór mazé ehón musáfiri giyé dé thaimor mazé Bormár decór foren ministar Aung San Suu Kyi'r ofisor torfóttun uggúa cif ministar zibár nam niki U Kyaw Htin Swe asé, híbaye Bangladecór foren ministar Muhámmod Ali loiyóre dol óiye dé thaimor mazé héndilla aros goijjé, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Arekkán óilde Bormár decór hár dórmor koumor lidar ókkol Bangladecór rifúzir kemfor mazé zaiyóre rifúzi ókkolóre Bormár decór mazé wafes aibár babote hítara buzáibolla bóliyoré, hítara hítararé buz diyoré hoibólla bóliyoré Bangladecór foren ministar zibár nam niki Muhámmod Ali Bormár decór mazé ehón musáfiri giyé dé thaimor mazé hár dórmor koumor lidar ókkol loi dol óiye dé thaimot héndilla aros goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Bangladecór foren ministar Muhámmod Aliye Yengungor mazé ziyán niki Siduna hotel bóli hoiyóre asé, híanor mazé Bormár decór hár koumor dórmor lidar ókkol loiyóre dol óiye dé thaimor mazé gota hailla héndilla aros goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile hár dórmor koumor lidaror uggúa ukatha zibár nam niki Yu Mong Sing bóli hoó, híbaye endilla hoiyé dé, añára Bangladecór rifúzir kemfor mazé zailé tarár hál haliyot hondilla dé iínoré buzí faijjum, ar hítara Bormár mazé zaibar babote añára cúndor goríyoré taráre buz di faijjum. Hétolla bóliyoré Bormár decór hókumotor torfóttun añáráre Bangladecót zaibolla bóliyoré héndilla ham horos nal gorí dilé añára zaiyóre hítararé héndilla buzáiyoré hoiyúm, én hoiyóre zibá niki hár dórmor koumor lidar asé, zibár nam niki Yu Mong Sing bóli hoó, híbaye héndilla hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Bangladecór foren ministar zibár nam niki Muhámmod Ali asé, híbaye Bormár decór musáfiri fúraiyóre Bangladecót zaigiyóre baade zibá niki hár dórmor koumor deligecon asé, híba Bangladecór rifúzir kemfor mazé zaibou, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yían zana giyé. Tóile yar agottúno Bormár decór hókumotor dhái ókkol Bangladecór rifúzir kemfor mazé zaiyóre rifúzi ókkolóre wafes gosíbar babote hítara dhoilla bodhoilla micá hotá ókkol hoiyóre Ruáinga musolman ókkolóre boóut dhoilla goríyoré hítara ettefak goittó sail, hítara sírun goittó sail, kintu Ruáinga musolman ókkolé nizor hókkor zetodin nofa, nizor Bormár decór mazé oinno koum ókkolé zendilla rait faiyé, héndilla rait zetodin nofa, hétodin Ruáinga musolman ókkol Bormár decór mazé wafes nozaibou, én hoiyóre hítara héndilla elan goijjíl. Tóile héndilla Bormár decór hókumotor torfóttuno zaiyóre Héndilla Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decót wafes aníbar baabute hítararé boóut dhóilla goríyoré bírai saáil, kintu Ruáingga musolman ókkol honíkka héndilla nizor hókoré fúl nofaité aibólla bóliyoré razi nóoiyó. Tóile yá Bormar decór hár dórmor koumor leidhar ókkolóre Bangladecór mazé zaiyóre Ruáingga musolman ókkol nizor hók sára Bormar decór mazé wafes aibólla bóliyoré, bíraibólla bóliyoré zadde én hoiyóre kessú síyasotoré báfede murubbi ókkolé héndilla antas gorédde yián hóbor faa giyé. Arkan óilde Bormar decór Arkan esteitottú Ruáingga musolman ókkol Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofaríyoré Bangladecór mazé aái zaigiyóre baade badbaki Arkan esteitor mazé asé dé Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumotor lunthíng fulic militari ókkolé fottí din dhoilla bodhoilla dómki lagai bon gorí thiañ foicá gunári luwát asé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Rati Dhongor elakar mazé ziyán niki Pellei buli hoiyóre fara asé, fara híyanor Guá híyanor Tapreto hoóde fara híyanor mazé uggúa Ruáingga musolman zibár nam niki Abdul Mojid, boc óiyede 25 bosór, híbaye yar 2 bosór age góror mazé nizor bou loi hoijja diyoré bouwe íbaré kum maijjíl dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye íbaré kum maijjíl dé híyan gom óigiyoi, yar baade híbaye duk meénnot goríyoré bát ká dé yián hóbor faa giyé. Tóile manúic híbaye Ogostor 9 tarikor mazé Butidongor thounor mazé ham horos goríbolla bóliyoré aiccé dé thaimor mazé bodhar gard lunthíng ókkolé híbaré dóriyoré híbar théngot duk faiyé dé yiánoré saiyóre Bormar decór hókumotor uore ARSAye hámla goijjé dé héçe tui cámil asós én hoiyóre hítare dóriyoré Butidongor bodhar gard lunthíng adde militari ókkolé becá-becí maiddóir goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Ogostor 10 tarikor mazé Pugong hoóde fara híyanottún kessú murubbi ókkol aiyóre tóile manúic ibá ARSA loiyóre taallukat accíl dé noó, manúic ibáye bou loiyóre hoijja diyé dé héçe kum maijjíl dé yiánor dak én hoiyóre beggúne héndilla gobá di baade dua híbattú honó kessú kosúri nofaiyóre baade híbattún accíl dé zefot mazé 40,000 thiañ iíno fulic lunthínge gunári haríyoré loi félaiyé. Tóile híyar baade yó 1 lak thiañ, 1.5 lak thiañ híbattún gunári loiyóre eri diyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.